Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Pendekar. Purbaya Pendekar Ilmu Pancasona, dengan sebuah cerita Purbaya Pendekar Ilmu Pancasona. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Iya. Si Arjun sebutannya. Cengkareng tempat tinggalnya. Gede Ambok si Arjun anaknya. Wah, gede ambek jago. Kenapa gua ngomong gede ambok lu bisik-bisik lo? Nih, gua boncel nih. Apaan si Boncel? Emang dia namanya siapa? Boncel. Boncel. Iya. Kecil amat nama. Bini tiga. Oh, meskipun kecil bininya tiga. Tiga. Woi, banyak juga. Apaan lu gua keluar ngeliatin gua lo? Emang Gua keluar platat, plotot ngeliatin gua lo. jago. Gua jagoan. Jagoan tuh. Dikata gua pacar lu diliatin. Eh. Jangan ketawa lu. Wah, Jangan. waduh. Ada yang lebih emang lo. Emang nih. Gua keluar ketawa ke TV lu. Jagoan. Gua jagoan. Gua gampar pindah agama lu. Waduh. Digamparin pindah agama. Gua gampar pindah agama lu. Gua masukin dulu dong golok gua. Iya. Bahaya nih golok. Hati-hati. Gua lupa dok. Apa? Golok gua ada namanya. Oh, jadi Jadi golok gua kalau belum disebut namanya, belum gua suruh masuk, kagak bakal mau masuk nih golok. Oh, begitu. Sebut dah. Lu mau tahu namanya siapa? Siapa ya? Ini golok gua kasih nama, namanya si Jablay. Jablay. Jablay, no. Mantap. Kalau tukang keromong mah dongdot ya. Apa ngatain gua? Iya. Jablay, masuk ya. Waduh, iya benar juga ya. Masuk apa kata gua? Iya. Golok gua. Pusing dok kepala gua malam ini. Wah, kan jago pusing. Pusing kepala gua. Iya, pusing kenapa? Mikirin calon mertua gua dok. Oh, emang punya calon mertua? Punya gua. Siapa? Orang Jawa. Oh, tukang bakso ya? Pala lu tukang bakso. Si Sukma itu bego. Biasanya orang Jawa tukang bakso. Dia setiap pulang kondangan ngomongin gua dok. Ngomongin apa emang? Pulang kondangan ngomongin gua. Mas Aman, Mas Aman dong. Dia ngomongnya mah begini dok. Iya. Inyong deh punya mertua perempuan. Muani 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 dok. Muani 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 dok. Wah. Aih. Apa nih sing mendem? Buset, dikata gua biduan kali mah. Dok, gua mau mantun dulu dok. Pantun. Jago kalau kagak mantun kagak pantas. Iya, yang muda. Gua mantun dulu dok. Iya. Iya, kemarin bentaran doang nganterin. Mari mah beli topi di toko dok. Apa artinya tuh? Tuan rumah bawain kopi, bawain rokok. Waduh. Bakar ini ngomong tukang Bener. ngomong sampai ketip-ketip aja matanya tuh. Nah, apa? Udah ketip-ketipan aja matanya. Udah ketip-ketipan aja. Ini mau Emang lo mau apa? Mau ngapain lo? Lu tinggal sebut nama gua. Iya. Di belakang. Oh. Ntar belakangan udah bayarnya mah lu bayar sendiri situ. Iya, ini ya. Ingetan siar jo. Belum tengok pandai kawan mukir pendapat selagu-lagu. Baik, cukup rasa arjun tes pendapat tidak kurang suatu. Baik, samper pandai kawan. Liatin gua loh. Nih. Kapiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu ambil lumpang di tengah muara. Berangkat ke sarang tengok rumah tangga. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Terus Hoi. kanan terus. Hoi. Maceplek asli agak dari Rawa Bokor. Tahu lo Rawa Bokor? Tahu. Hah? Kan udah Tanjung Pasir. Rawa Bokor. Ini udah ke Tanjung Pasir. Rawa Bokor mana lu Tanjung Pasir? Kenapa no? Kenapa lagi? Hah? Mandor petir yang tahu tuh Rawa Bokor. Iya. Terus, oh, keras ini terus. Rawa Bokor. Rawa Bokor. Iya dari rumah makan Lembur Kuring. Itu Rawa Bokor. Jangan benda situ. Ini biasa dia mahal amin nih. Malah amin. Iya. Iya. Itu malah amin tempat penginapan. Ya. Lo pernah, lo pernah sekali ke Alamin. Dua kali. Empat kali. Ada. Maceplek lama nginduk sama Bang Kilap yang tinggal di kampung belakang. Tahu lo kampung belakang? Hah? Tahu? Kampung belakang. Kampung belakang. Iya, saya nengok ke belakang juga. Nah itu. Oh, doain. Iya. Berhubung dok Pak Camat Pak Sekam Pak Lurah derajat bagus. Iya. Diangkat Iya. jadi camat. Benar. Diangkat jadi sekam. Betul. Diangkat menjadi kepala desa Kampung Melayu Barat. Nah, betul. Berhubung gua satu bangku sekolah bareng pergi bareng. Bareng. Cuma lain dok. Kenapa? Dia masuk ke dalam sekolahan, gua di luar dagang balon. Eh, tukang balon rupanya. Iya. Iya, yang namanya humor guyon sudah pekerjaan macet. Iya. Hidup menjadi penjilat, antek-antek daripada tuan tanah. Bernaung kepada naungannya yang disebut Bang Bose yang markasnya di Cengkareng. Oh, Bang Bose. Cengkareng sampai Rebuaya. Iya. Iya, barang keluar mukanya pada bojok. Kenapa? Si Dadap hidungnya. Tuh. Oh, wow. Waduh. Taruh dulu, aman-aman di sini, aman penitipan. Iya, barahan tukang es. Ini es teh pucuk, teh pucuk. Gua nitip, Dok. Ya, nitip. Aman bener, Aman. Dok. Iya, aman melulu, Dok. Namanya Desi ya. Nama gua Desi. Tadi begitu-begitu si Desi. Pucuk yang iklan. Aman, aman, tenang. Ya. Udah kemari. Ya. Ya, sebelum Mak Ceplek samper kawannya Bang Bose yang markasnya di Cengkareng, tunggu pada kawan si Arjun yang dari Rawa Buaya. Mak Ceplek mukir badan kedor bumi, lempar kepolan bagaimana mesti. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari Mak Ceplek nggak bisa lama. Dalam berbicara masih banyak teman yang belum sampai tengok Mak Ceplek. Baik nyari, tunggu pada kawan siapa yang sampai. Sampai di rumah si Ceplek. Lek, keluar lu. Kawan lu. Iya. Betul. Gua tungguin. Lek. Gua sampai. Bogor di Bogor. Sekalian ke Bandung deketan no. Berapa tuh? Semua juga kan duit mah hijau. Emang kata dia apa, Jun? Kata dia, Kalau berantem diapain? kalau dia kalau berantem di Bogor katanya. Di Bogor. Tolol nih. Bukan di Bogor, Apa tuh, Dok? di Grogol. Iya, lu PA dia geblek. Sama aja. Kata Bapak Kapolsek, Iya. Bapak Haji Juhri, Johri. nggak boleh berantem. Nggak boleh berantem. Tuh. Berarti kalau pukul-pukulan boleh. Ay. Kena pasal lo. Pasal berapa lu? Pasal 76. Malah gua pengen ngeblok tuh alis lagi remjaba. Pokoknya enak nih. Ucapin makasih Ucapin dulu makasih buat Bapak Haji Juhri, buat Bapak Haji Johri. Ketua Kapolsek Teluk Naga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Wa syukurillah. Wa nikmatillah. Wa nikmatillah. Nah, kalau ada tambahin lagi lah. Celamitan lu, Bang. Itu mah buat celamitan namanya. Tuh, ntar lagi juga nganterin. Tenang, Bapak Camat tuh nyiapin buat lu. Nah, nyiapin buat gua Pak Camat lagi temen gua. Nyiapin kurung batang mau dianterin lu. Ini anak, ini kan kurung batang nyamperin gua. Itu mah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lemah itu gua. Nah, Apa? sampai gua. Bodoh amat. Sampai bodo amat. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Cocok jadi bencong lu. Pakai rok lu besok lu.